Nyob zoo, ntawm no kuv yuav rov qab los dua ib zaj dab neeg pub rau peb tau mloog na. Zaj dab neeg no nws muaj lub npe hu hais tias dab neeg dab tuag sawv caum neeg. Ua ntej thaum kuv yuav hais no, kuv thov ua tsaug ntau ntau rau kuv tus phauj, nws tau hu tuaj rau kuv kom kuv piav zaj dab neeg no rau peb sawv daws tau mloog. Txawm hais tias kuv tseem piav tsis thoob tsis tas li nws hu tuaj rau kuv los nws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Puag thaum ub tus phauj lawv nyob rau lub teb chaws Nplog, thaum ntawd kuv kuj tsis nco qab hais tias tus phauj ntawd lawv nyob rau xyoo twg lawm, tus phauj kuj tsis tau qhia rau kuv thiab. Ces kuv yuav muab tham raws li nws tham qhia rau kuv rau peb sawv daws tau mloog na. Thaum lawv nyob rau yav ntuj qub qab rau lub teb chaws Nplog, tus phauj lawv lub zos hu tias zos Hav Qaib Dim. Ho muaj ib lub zos nyob tsis deb tsis ze ntawm lawv ntawd rau sab tod, muaj lub npe hu hais tias zos Tiaj Ntoo Qaub. Lawv ob lub zos no kuj tsis loj heev, kuj tsis coob heev. Lub zos Tiaj Ntoo Qaub nyuam qhuav yog yim yig xwb na, yog ib lub zos lawm. Ho lub zos no Hav Qaib Dim, lub ntawd lawv coob zog muaj kaum tawm yim li. Ces thaum lawv nyob rau teb chaws Los Tsuas ntawd ces lub sij hawm ntawd ces hav zoov nuj xiab xwb, hav zoov hav tsuag xwb, yeej tsis yuav zoo li xab maim no es yuav tsis muaj hav zoov na. Thaum lawv nyob rau teb chaws ntawd ces muaj hav zoov, ces muaj dab muaj tsov muaj poj ntxoog coob coob na. Xab maim thaum ntawd yeej muaj coob coob heev, ces ua li cov laus lawv hais, yeej dab tsov yeej hlob hlob na, xab maim thaum lawv nyob ntawd. Ces ntawm tus phauj lawv lub zos ces tseem muaj ib tug hluas nkauj, nws lub npe tseem hu ua Ntsuab. Hais li no na, nws lub npe hu ua Ntsuab. Ho tom lub zos Tiaj Ntoo Qaub tod muaj ib tug tub hluas hu ua Yaj. Ces Yaj niaj hnub tuaj mus nrog Ntsuab tham, tsaus ntuj niaj hnub tuaj mus nrog Ntsuab tham. Ces tag nrho cov hluas nkauj hauv lub zos Hav Qaib Dim ntawd ces Ntsuab thiaj yog ib tug uas zoo nkauj tshaj plaws hauv lawv lub zos hauv xwb. Ces zej zog qhov txhia qhov chaw luag yeej cav ntoog nrooj hais tias Ntsuab mas yog ib tug tib neeg zoo nkauj, zoo ua poj niam. Ces luag cav cav heev, ces Yaj thiaj li tuaj mus tham Ntsuab. Yaj tuaj tom lub, nim no Yaj lawv lub zos Tiaj Ntoo Qaub tod tuaj tham Ntsuab, ces ob tug ua nkauj ua nraug sib tham. Ces Yaj tseem xav hais tias, zaum no kuv yuav yuav Ntsuab los ua kuv poj niam lauj. Ces Yaj tseem cia li mus yuav Ntsuab, coj Ntsuab los ua Yaj poj niam lawm. Ces nkawd nyuam qhuav sib yuav tau muaj ib lub hlis xwb, ces luag niaj hnub cav, cov me nyuam yaus los cav hais tias zoo nkauj, tus hlob tus yau los cav hais tias zoo nkauj, cov laus los cav qhov zoo nkauj xwb. Ces thiaj li nrov nrov saum neej no ces lub suab lub npe nrov qhov zoo nkauj lauj. Hauv dab ces nrov nrov ces tshwm rau hauv dab ces poj ntxoog hnov lauj. Ces poj ntxoog thiaj li, nim no los saib ces poj ntxoog thiaj li los tos na. Ces thaum no ob tug nyuam qhuav sib yuav tau ib lub hlis xwb, ces Ntsuab tseem mob mob lauj. Mob mob ces ua tsawg thaj neeb los pheej mob lauj, tsis zoo li lauj. Ces mob mob ces mob tau muaj peb hnub xwb, ces Ntsuab tseem tuag lawm na. Ces Ntsuab tuag lawm lauj. Ces Ntsuab tuag kiag lawm ces Yaj nco nco Ntsuab lauj, Yaj quaj quaj lauj. Ces lawv cov neej cov tsav nyob ntawm lub zos Hav Qaib Dim los lawv tuaj, ho nim no cov kwv tij nyob ntawm lawv lub zos Tiaj Ntoo Qaub ntawd los tuaj. Ces lawv tuaj hais Yaj kom Yaj txhob quaj quaj, zoo phem los tuag tsis tuag twb tuag lawm ces xij peem. Ces hais li no lauj, ces lawv tseem muab pam tau muaj peb hnub. Ces lawv ob lub zos ntawd mas ntawm lub zos Hav Qaib Dim ntawd tuaj mas nws tuaj ua lub vuam hav tuaj mus txog ntua rau ntawm roob ntawd mas ntxeev hlo, txiav kiag lub dawm ntawm roob ntawd ntxeev hlo rau sab nraud mas mus kiag rau tim Yaj lawv lub zos Tiaj Ntoo Qaub lawm thiab. Ces lub roob ntawd mas roob loj loj heev tiaj tiaj thiab. Ces lawv nyob tau ntau xyoo ntawm qhov ntawd lawm ces lub roob ntawd nram qab ke ces lawv yeej muab ua teb roob toj ntxas na, lawv yeej ua roob toj ntxas nyob rau nrad. Ces cov nim no tim Tiaj Ntoo Qaub muaj ib siab ob qis tuag los kwv tiv tuaj tso rau ntawd, ho cov tim nim no lub zos Hav Qaib Div tuag los kwv tiv tuaj tso rau ntawd. Ces lawv ob lub zos no ces yeej nyob tsis deb tsis ze li. Ces Yaj poj niam tuag lauj, ces lawv pam tau peb hnub ces lawv tseem coj Yaj poj niam coj tuaj faus lauj. Ces thaum cov laus thaud mas lawv pam mas lawv tsis zoo li xab maim tam sim no rau li peb no na, es yuav muaj tej nyuag nim no tuj yim es yuav muab ntsaws cia rau hauv es yuav muab tus neev coj los nim no tiag li tam sim no xab maim peb no. Cov laus thaud mas tsis ua li ntawd na. Cov laus thaud ces tuag ces lawv muab tu zam tau ces lawv muab hnav khaub ncaws tu zam tag rau na, ces lawv tshuab qeej tu siav tag ces lawv muab nce nees ces lawv muab pav. Lawv muab ob, nim no peb txoj hlua, tseem yog hlua ntaub dub los hlua ntaub dawb. Xab maim thaum ntawd mas puav leej xuas nim no hlua ntaub maj ntawd, ntuag ntawd coj los pav na, lawv pav ib ntus nram ko taw, ib ntus ntawm plab, ho ib ntus pem xub pwg. Mas phuaj pov vav hais tias kom nim no tus tib neeg ntawd nws tuag los nws nim no lwj los nws tsam los nws thiaj li tsis, tej tes tej taw thiaj li tsis nim no tsa cuag cas. Ces lawv muab zoj, lawv muab pav li ntawd ces lawv mam li muab txaws rau saum tus nees ces lawv mam li muab nim no ib txoj loj coj los zoj rau saum tus nees ces zoj ruaj ruaj rau saum tus nees na. Ces nim no peb cov Hmoob ces yeej ua li ntawd. Ces lawv tseem muab zoj rau saum tus nees ces lawv tseem muab pam rau saum tus nees ces nws tsis zoo li xab maim no es yuav muab tso hauv lub hleb txias es yuav ntsia fais rau es kom txias na. Xab maim thaud mas lawv ua li ntawd mas lawv dai rau pem hauv plag xwb, ces ua tus nees dai rau pem xwb. Ces yeej taw ib tug tees qhaim los yog ib lub teeb rau ntawm nim no tus tuag ntawd lub hauv siab na. Xab maim thaum ntawd mas lawv ua, cov laus thaud mas yog li no ua li no xwb os. Tsis muaj lub nim no tsev txias ntawd rau nyob ces yeej tsis tau ua li ntawd li, ces dai li ntawd xwb. Ces Yaj poj niam tuag ces lawv muab pam kiag tau peb hnub lauj. Ces lawv nyob nyob ces tib neeg tsawg tsawg thiab ces nyob nyob ces tsaug tsaug zog lauj. Ces hnub thib peb ces lawv tseem kwv tuaj mus faus no lauj. Ces lawv yuav kwv tuaj mus faus ces cov neej tsa thiab niam tais thiab yawm txiv lawv sawv daws lawv tseem hais tias, Ab, yog tias kwv coj mus faus tom roob toj ntxas tod xwb ces twb ze tim peb zos lawm ces peb tib teg npaj tso coj mus faus kiag tag nrho xwb ces peb cia li tsis los tom vauv lawv tsev no, peb cia li mus rau tim peb zos xwb lauj. Ces lawv sib tham li no na. Ces ua li los ua li, ces lawv npaj tau ces lawv thiaj li, thaum ntawd ces lub hnub tiaj lias rau pob tim npoo ntuj yog 4 moos lawm na, ces lawv thiaj li kwv Yaj poj niam coj mus faus. Ces coj mus faus kiag rau tom lub roob toj ntxas tod. Ces yeej faus tsis deb tsis ze ntawm txoj kev ntawd, nram qab ke kuj tsis deb tsis ze nrad thiab. Ces coj mus faus kiag tag nrho ces Yaj lawv ces lawv rov qab mus rau tom lawv zos Tiaj Ntoo Qaub lawm. Ho cov neej tsa thiab niam tais thiab yawm txiv lawv sawv daws lawv cov coob ces lawv tseem cia li mus rau tim lawv lub zos Hav Qaib Dis lawm na. Ces lawv tsis los tom Yaj lawv zos ces lawv tseem mus rau tid lawm lauj. Ces lawv mus txog tim tsev, Yaj lawv los txog tom tsev lauj, ces tsaus ntuj kiag lauj. Tsaus ntuj kiag ces poj ntxoog thiaj li los tsa lauj, poj ntxoog thiaj li los tsa Yaj poj niam lauj. Ces poj ntxoog los tsa kiag tau yav poj niam sawv lauj. Ces thaum lawv muab faus ntawd ces lawv maj maj heev na, lawv maj maj heev. Ces lawv daws tau peb txog sawv uas zoj ntawm tus nees ntawd tau xwb, ces lawv muab daws tau txoj nram ko taw xwb, ho tshuav ob txog khi ntawm duav thiab khi rau pem xub pwg. Ob txoj ntawd ces lawv tseem tsis tau daws ces lawv maj zog lawm ces lawv tsis tau daws ces lawv cia li muab tsaws li ntawd rau qhov lawm xwb ces lawv cia li faus li ntawd xwb na. Ces lawv cia li faus li ntawd tag nrho rau ces tsaus ntuj ces poj ntxoog thiaj li los tsa yaj poj niam sawv lauj. Ces tsa tau yaj poj niam sawv ces thiaj coj yaj poj niam mus lauj. Ces coj mus ces mus tsis taus lauj, mus tib tug duam doj duam daw ho mus tib tug ntseg ntsees xwb lauj. Ces poj ntxoog kuj tsis paub tias yuav daws tej ntawd, poj ntxoog kuj tsis paub daws thiab lauj. Ces coj coj nqis ntawd rau nram qab tw roob, ces mus tsis taus lauj, coj mus tsis taus lauj. Ces cov poj ntxoog lawv tsis kam coj lauj. Lawv tias mus tsis taus ces tsis kam coj lauj, tsis yuav lauj. Ces lawv thiaj li tsis yuav yaj poj niam na. Lawv coj tsis tau vim rau qhov hais tias nim no tsis tau daws ob txog sawv ntawd ces nws mus tsis taus li no na. Ces lawv ceeb laj tos ces lawv tsis coj lawm lauj, lawv thiaj li muab yaj poj niam pov tseg rau nram qab tw roob, mus dhau plaws roob tiaj ntxas ntawd rau nram hav uas lub vuam hav ua ib lub kwj ha ces lawv cia li muab pov tseg ntawd ces cov poj ntxoog tsis tos ces cov poj ntxoog cia li lawm lauj. Ces cov poj ntxoog mus lawm ces muab yaj poj niam pov tseg ntawd ces yaj poj niam tsis paub lauj, tsis pom qab mus dab tsi li lauj, tsis pom qab mus qhov twg li lauj, ua duam doj duam daw ntawd lauj. Ces tsis paub li lauj, tsis pom qab mus qhov twg li lauj. Ces yaj poj niam cia li nyob nrad xwb lauj, tsis paub mus qhov twg ces cia li nyob nram niag kwj ha niag vuam hav ntawd lauj. Ces cov kwv tij neej tsa sawv daws ces lawv yeej ua liaj ua teb tuaj sib tshuam nkaus npua ciam nkwb nkaus li. Ces yaj poj niam tuag tau muaj ib hlis nkaus lauj. Ces tseem muaj ob tug kwv tij kwv npawg tseem hais tias, lub caij ntawd ces ua li tus phauj ntawd hais na, lub caij ntawd ces ntshe pob kws lawv twb cog nplej tag lawm ces ntshe pob kws siav siav ntag los, pob kws tshiab siav siav ntag los. Ces ob tug kwv tij kwv npawg ntawd nws tseem hais tias, pob kws tshiab siav siav li ces cia wb nim no mus zov. Xab maim thaum ntawd mas muaj muaj tsaug thiab muaj muaj nim no nas thiab muaj tsaug muaj nploos tej thiab na. Ces muaj muaj tsaug ces wb mus zov tsaug seb no. Ces ob tug tseem hais li no ces ob tug tseem npaj tau ces ob tug tseem mus. Ces ob tug tseem mus ces lawv daim teb ntawd ces tseem nyob rau nram qab roob uas toj ntxas ntawd, tab sis mas lawv txoj kev mas ho tsis yog tuaj rau ntawd, toj ntxas tuaj ntawd tuaj mus, txoj kev mas ho tuaj sab tim lawv qab zog lug sab tid tuaj rau nrad lawm. Ces nkawd tseem mus ces thaum ntawd ces nkawd mus twb tsis tau tsaus ntuj li, nkawd tseem mus ces nkawd tias, wb mus tim teb ib chim, tsaus ntuj no ces wb mus zov muaj muaj tsaug li no ces wb mus zov tsaug tso wb mam los. Ces ob tug tseem sib ua luag mus ces ob tug tseem mus ces cas ob tug mus txog ntua rau ntawm lub vuam hav, ntawm ntug teb lub vuam hav ntawd xwb. Cov tib neeg mas lawv tuaj tuaj mus teb mas lawv tuaj mus coob leej, ces nws kuj tsis kab tawm los thiab, nws kuj ntshai thiab. Ces nkawd ob leeg mus, nkawd tij kwv npawg ces nkawd ob leeg mus nkawd tseem tham luj loos luj loos mus. Ces tus yau, nkawd ob leeg mas sib luag zos li na, ces muaj ib tug ces tseem soob zog, ces tus ntawd tseem lawv qab. Ces ib tug tseem ua ntej, ces nkawd ob kwv tij kwv npawg no nkawd tseem mus, ces thaum ntawd ces tsis tau tsaus ntuj os, thaum ntawd ces lub hnub tseem nyob siab thiab os, ces nkawd tseem mus. Ces nkawd nrov si mus txog ntua, taug kiag txoj kev ua teb mus txog ntua rau ntawm kev ces ua cas hnov tsw lwj ib nyuag pas tsw lwj ntxiag ne, es yog dab tsi ne? Ob tug txawm cia li nto leej ib suab tag nrho ces tus ua ntej txawm tig hlo los hais tus tom qab hais tias, Ub, kwv npawg, koj puas hnov tsw? Tus tom qab tias, Hnov kawg. Ub, tus tom qab, nkawd tseem nres zoj no ces tus kwv npawg tom ntej txawm tig hlo los hais no tus tom qab ces tus tom qab txawm tsa los taub hau txawm tias, Hnov kawg mas, hais li no lauj. Ces ub, tus tom qab tsa los taub hau ntsia ces ub, ua cas yav poj niam twb sawv kiag ntawm qaum kev lauj, tib tug mas ntuj, ntsia kiag mas tib tug mas di ncauj mas dai vias hov. Ub, qhov muag mas ntxeev lees hov, di ncauj mas ntxeev lees hov, kas mas nphau xi qhov ncauj hov, nplaig mas tawm ntev nkaus li ib noo hov. Ua ib suab mas no mas yoov mas ya ntsuag qees hauv qhov ncauj tawm los hov, kas mas dhia dawb vog ntawm qhov ncauj lawm. Ces tus ntawd tias, Ua, koj sim saib pem koj pob tw koj seb os, pem koj yog dab tsi os? No ces tus ua ntej mam li tig hlo laim muag kiag ntsia ces nws los tib tug duam doj duam daw. Ces ob tug ntshai ces ob tug cia li tig hlo khiav rov qab lauj, tsis mus tim teb lauj. Tig hlo khiav ntawd los ces khiav khiav ntawd los ces yav poj niam caum ob tug los lauj, ces ob tug khiav khiav tsis tau ces khau poob tag hov. Phom tej poob tag ces hneev tej los poob tag ces ob tug khiav khiav ntawd los toj plaws rau saum zos lauj. Ob tug los txog ntua rau saum zos ces lawv cov laus tseem tab tom ua hmo noj zom zaws xwb twb tsis tau tsaus ntuj ces lawv tias, Ob tug me nyuam, cas neb yuav khiav heev luaj li? Muaj dab tsi no? Ces hais tsis tau lus li lauj, hais tsis tau lus li ces ntshai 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 hais tsis tau lus li lauj. Ces ob tug tseem ntshai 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 heev ces ob tug hais tsis tau lus ces txog siav ces hais tsis tau ib lo lus li ces cia li los zaum tsheej tsheej ntawm rooj ces, Ua li cas na has? Piav rau peb cov laus mloog saib muaj dab tsi. Ces ob tug so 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 los siav ces tus hlob mam li hais rau mloog lauj. Ub, niam thiab txiv thiab cov tij laug, wb hais tias wb mus zov nas noj pob kws tim teb no, wb mus txog nram nim no kev nram vaum hav no, wb pom yaj poj niam nyob nrad. No hais li no, cov laus txawm tias, Dag los tiag na, nyob ob tug ko ntshe lam dag xwb as, yuav muaj qhov twg li na. Tiag tiag ho, wb pom tiag tiag wb tsis dag nej li nawb. Ces ob tug txawm hais li no ces cov laus txawm tias, Yuav tsaus ntuj tag kis coj peb mus saib soj nyob qhov twg. Ua li mas, hmo ntawd lawv pw ib hmos tag kis, yog li ntawd no sis coj peb mus saib soj. Ces ob tug kwv tij kwv npawg no thiaj li coj lawv cov laus mus saib ces, ub, ua cas tsis pom dab tsi li, ua qhawv tsis muaj dab tsi kiag li. Ub, cov laus cem cem ob niag ntawd, ob niag hluas ntawd hais tias, Neb mam dag xwb, niag nruab hnub nrig na na es yuav cas muaj tej no no, neb ob tug ko na lam hais xwb na, dag xwb na. Ces ub, txawm cem cem li no rau ob tug lauj. Ces ob tug txawm los mlos ces los nyob twj ywm lawm thiab lauj. Ces yaj poj niam ntawd ces nws caum ob tug los txog ntua ntawm uas ntawd ces nws caum tsis tau rau ob tug na. Ces nws txawm cia li los txog ntawd ces ntshe muaj ib txoj kev tuaj pem roob toj ntxas tuaj thiab, ces nws txawm cia li taug txoj kev nce toj ntawd los rau pem roob toj ntxas pem no lawm thiab na. Ces ub, muaj ob tug niam tub twb tau muaj plaub tsib hnub lawm pob, ces tseem muaj ob tug niam tub tseem mus tas tim lawv lub zos hav qaib dim no mus rau tim uas lawv lub zos tiaj ntoo qaub tid, ces yuav tsaus ntuj ces mus saib tus nim no ntxhais tus vauv tid no na, ces yuav tsaus ntuj ces tseem los. Ces ob tug tseem los lauj, ces yuav tsaus ntuj ces tseem rov qab los, los tid los, los tsev yuav los pw, tag kis yuav mus ua teb thiab. Ob tug niam tub ntawd tseem los, los tid los. Ces tseem los ces tseem taug kev tim lawv lub zos tiaj ntoo qaub tid los rau tim lawv lub zos uas hav qaib dim tim no ces tseem los lauj. Ces los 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 tawm plaws rau ntawm npoo roob ces nim no leej niam ces leej niam tseem lawv qab, ho tus tub ces tseem maj mam ua ntej. Ces ua li cas los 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 tawm plaws rau ntawd ces tsis nco qab ntsia saib tseeb thiab lauj, los los tawm plaws ces niam yaj txawm cia li sawv tib pob ntawm ntug kev ntawm tsob niag ntoo. Ces los tawm plaws ces tus tub los ua ntej los tawm plaws ces tus tub twb mus dhau tod lawm os. Tus niam nyuam qhuav los twb tsis tau ncaj ces ua cas tseem hnov tsw tsw lwj. Ces leej niam tseem nres zog ces leej niam tseem hais tus tub tias, Me tub, tos kuv thiab mas. Ces leej niam twb tsis tau luag lawm os, hnov tsw tsw ces leej niam tsis tau luag. Ces tus tub txawm sawv tsees tig hlo ces teb ib nyuag suab no ces cas tus tub teb hlo no ces tus tub tsa hlo taub ntsia pem qaum kev no, ua li cas yaj poj niam sawv tib tug ntseeg ntseeg pem ho duam doj duam dhawv pem nqis pem los, ntsej muag mas ntxeev lees hov, nplaig mas tawm li ib noog hov, ob lub qhov muag mas dai ncaub xwb, yoov mas ya ib nthwv ib nthwv caum qab xwb. Ces ob tug ntshai ntshai ces tus tub ces tias, Niag tsuag tsuag mas no ces leej niam tsis nco qab pom ces leej niam nrawm nroos los txog ntua ces ua cas no ces, Niag koj sim saib ntawd seb no ces ntuj, yaj poj niam ces sawv tib tug mas kas mas nphau xiv hov, tshuab ib suab ib suab mas kas mas dhia ntawm qhov ncauj mas coog kaus mov dawb vog xwb lauj. Ces ob tug tsib tw khiav ntawd los lauj. Khiav khiav ntawd los txog ntua tim lawv lub zos hav qaib dim lauj, twb tsis tau tsaus ntuj thiab lauj. Txog siav khau tsis nco qab rau khau hov, tej kawm thiab tej nyuag hnab tej ces ob tug muab pov tseg tag li lauj, cia li khiav qhuav mus rau tim no tid ces khiav mus txog tid ces mus ntsib lawv ces lawv tias, Ua cas no los teb tsis tau lawv lauj, txog txog siav ces hais tsis tau lus teb tsis tau lawv ces mus nyob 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 los siav ces lawv mam noog ces thiaj tias, Ub, niam yaj tsis tau tuag, niam yaj sawv los nyob tom kev hem nkawd hais no lauj. Ces cov laus txawm tias, Dag los tiag na no ces tus me nyuam tias, Tiag tiag ho. Leej niam kuj tias, Tiag tiag li nawb. Ces o, lawv sib cav sib cav sib cav li ntawd lauj. Mas lub caij thaum ntawd mas yog li no, yog sawv daws mus ua liaj ua teb coob ces nws tsis kam tawm los thiab. Yog tias ob leeg peb leeg xwb lauj no ces nws tawm los. Ces zaum thib peb ntawd ces tus phauj no na, tus phauj no nws ib leeg ces nws nyob tim lub zos hav qaib dim ces nws yuav tuaj mus saib nws tus ntxhais tus vauv rau tom nim no lub zos tiaj ntoo qaub tod. Ces nws ib leeg ces thaum ntawd lub caij ntawd yuav tsaus ntuj thiab tiag. Ces nws txawm ev lub kawm, ces txawm nqa rab liag ntawm tes na. Ces nws txawm tuaj tim lub zos hav qaib dim tid tuaj mus saib nws tus ntxhais tus vauv tod, tuaj mus nrog nws tus ntxhais tus vauv tod pw ib hmos tso. Nim no nrog pab nkawd ua ob peb hnub teb tso mam rov qab los tsev no ces yuav tsaus ntuj ces nws tus txiv hais tias, Ab, koj niam, yuav tsaus ntuj ces tag kis mam mus los mas. Ab, ze ze qhov nyuag tod xwb ces kuv mus nyaj tib pliag tsaus ntuj xwb ces kuv txog tid lawm no lauj. Ces tus phauj ntawd ces nws thiaj li tuaj ev lub kawm thiab nqa rab liag tuav rawv ntawm tes ces nws thiaj li tuaj. Ces nws tuaj tim lub zos hav qaib dim tid tuaj lauj. Ces tuaj txog ntua rau ntawm lub dawm qhov ntawd lauj, tuaj txog ntua ces thaum nws tuaj tom no tuaj yuav tawm rau ntawm lub dawm ces nws twb hnov tsw lwj lawm, twb hnov tsw tsw lawm. Ces nws tseem xav hais tias nyaj tej zaum muaj tej dab tsi tuag ntawm tej xwb. Ces nws twb nto peb nyuag suab pov tseg lawm os. Ces nws ncaj qha tuaj kiag ntawd tuaj tawm plaws rau ntawm lub dawm. Ces ntawm lub dawm kiag ntawd qaum kev ntawd ces muaj ib tsob ntoo nyob rau ntawd. Ces niam yaj twb sawv ntawm tsob ntoo ntawd tos nws lawm lauj. Ces nws nrov si tuaj txog ntua rau ntawd ces nws tsis rau rau siab ntshai tsam tsaus ntuj ces nws rau rau siab tuaj xwb, nws yeej tsis tig ntsia qhov twg li na. Ces nws rau rau siab tuaj txog ntua rau ntawd ces ua cas hnov tsw iab ntxoog ho tsw heev heev li ne. Ces nws mam tsaj hlo taub hau ntsia na, nyob kiag ntawm qaum kev ces duav toj duav dawb ntawd ces nws tshee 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 ces nws ntshai ntshai na. Nws ntshai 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 ces nws khiav tsis taus li lauj. Ces ib txhia tib neeg mas yog tias tau ceeb dab tsi lawm los yog tau ntshai dab tsi lawm mas khiav tsis taus li na. Ces nws ntshai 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 ces nws ceeb nkaus ces nws khiav tsis taus li lauj. Ces nws cia li zaum kiag khwj yub ntawd ces nws cia li zaum tib pob na ces ntshai ntshai cuag nkaus ua neeb lauj, khiav tsis tau ho tuav rawv rab liag ntawm tes li lauj. Ces Yaj poj niam ces los txog ntua ces, los txog ntua ces kuj tsis tom thiab lauj, kuj tsis yuav tias yuav muab tom noj los yuav muab ua cas thiab lauj, kuj tsis tom thiab, tab sis mas pheej los xuas xab xwb pwg tshwb nws xwb no na. Pheej xuas xab xwb pwg tshwb nws ces nws ntshai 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 ces nws yeej tsis tig saib li lauj. Nws yeej tig kiag rau sab nrad ces yeej tsis tig ntsia li ntag no lawm, nws ntshai dhau lawm ces tuav rawv rab liag ntawm xub ntiag ces nws yeej ntshai dhau lawm ces nws yeej tsis tig ntsia li ces Yaj poj niam pheej los xuas xab xwb pwg coj los tshwb nws, pheej tshwb nws. Ces ab pheej tshwb nws ob zaug peb zaug li ntawd, tig sab tshwb tig sab tshwb rau nws lauj. Ces ua nws ntshai dhau lawm ces khiav tsis tau ces nws xav zoj tias nws, yog kuv tsis khiav thiab, yog ua li ntawd kuv zoo no thiab ntshe kuv yuav tuag qhov no lauj na. Ces nws xav zoj tau li no, khiav tso, ces nws khiav los khiav tsis tau lauj, rhais tsis tau ruam lauj, nws ntshai dhau lawm lauj, rhais tsis tau ruam li lauj. Ces nws thiaj li tias, ab xij peem lauj, zaum no yog tias yus tuag lawm los tseg lauj, ciaj los ua zaug ciaj, ho tuag los ua zaug tuag kiag lauj. Ces nws thiaj mam li lem kiag caj dab ntsia no, tib tug lwj lwj ho kav mas nphau xi ho ntawm qhov ncauj tawm los ho nplaig mas tawm li ib noo ho qhov muag mas daim daub, txaus ntshai kawg na. Ub, piav txog no xwb kuv ib ce twb xob xob lawm a. Ces nws mam li tig saib zeem tseeb tseeb saib lauj, saib zoj ces nws ua cas zoo li ntawd lauj. Ces nws mam li tig ntsia ces pheej muab tig hlo sab xub pwg tshwb nws, tig hlo sab tod tshwb nws na. Ces pheej tshwb li no xwb, mas ua ib suab mas yeej ua ib suab no mas, ua ib suab pa no mas, kam mas yeej tawm plaws hauv qhov ncauj mas dhia dawb vog ho cov yoov mas yeej ya nrov voog no ntag. Ces nws thiaj mam li tig saib ces pheej tshwb nws li ntawd xwb ces nws khiav tsis taus lauj. Ces pheej tshwb nws li ntawd ces nws mam li ntsia na has nws, ua cas thaum ntawd ntshe lawv coj mus faus ces lawv tsis nco qab txiav ob txoj hlua uas me uas no pav nws lawm na. Ces ntshe lawv daws txoj nram ko taw xwb na, ces tshuav ob txoj ntawd na. Ces nws thiaj li ntsia kiag zeem kiag tseeb tseeb ces, ua cas kuj tsis tom kuv, kuj tsis ua cas rau kuv thiab, yog ua li cas lauj? Ces nws ntshai ces nws thiaj li tias, ab, tsam no los yog nim no yus khiav tsis taus no es nws ua li no rau yus es ntshe yuav ua li cas lauj? Ces nws tseem xav zoj tau li no ces, ab, yuav ua cas tiag lauj, khiav tsis taus li, yuav ua cas tiag, ntshai dhau lawm lauj. Ces nws xav zoj tau li no ces nws thiaj mam li ntsia kiag tseeb tseeb no, ua cas tshuav ob txoj nim no sawv uas khi ntawd tsis tau daws tiag. Ces nws mam xav zoj rau lub siab tias, ub, nws tom tsis tau kuv thiab, ntshe nws tsis kam tom kuv, ntshe yog thaum ntshe lawv tsis daws ob txoj no pob. Ces nws mam xav zoj tau li no na. Ces nws mam li tias, ob, xij peem lauj, tuag los kav liam tuag kiag ntawm no ho ciaj los ua ib zaug ciaj tso, cia kuv muab rab liag no mus nqis kiag seb. Nws ntshai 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 heev ces nws ua ib siab cev rab liag ntawd mus nqis, nqis kiag rau txoj kaub hlab saum xub pwg saud tu nrho ces nqis kiag txoj ntawm duav ntawm tes ntawd tu nrho ces tu plam plaws lauj. Ces ob txoj sawv ntawd plam plaws ces, ua cas plam plaws lawm ces niam Yaj cia li hiav tes si ces ncaim nplas ntawm qab ke ntawd huas kiag nws ntej ces ncaim nplas ntawm qab ke ntawd dua ntais ntawd rau nrad lawm xwb, cia li tsis quav ntsej rau nws lauj. Ces nws ntsia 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 niam Yaj cia li nqis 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 ntawd dua nrad lawm xwb ces niam Yaj cia li nqis mus dub duam dub duam ntawd nqis ntawd dua nrad lawm xwb ces ho tsis ua li cas rau nws ces nws saib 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 mus ploj nram roob toj ntxas lawm ces nws mam tig hlo ntshai ces nws mam li tig hlo tsis mus tim nws tus ntxhais tus vauv ces tig hlo khiav rov qab lauj. Ces nws khiav khiav rov qab los rau pog tim zos no ces los txog ntua tim zos no ces tsaus ntuj zuag lauj. Ces nws los khob qhov rooj, nws zis daws daws ces nws niag txiv thiaj li tias, Ua li cas me thaub, koj ho los txog ntawm ko na? Twb xav tias ntshe koj mus txog tom vauv lawm lawm na, koj tseem los txog ntawm ko. Ces nws thiaj tias, Qhib qhov rooj os no ces qhib qhov rooj ces ua cas nws los nkag plaws rau hauv tsev ces ua cas tsw lwj ntxiag xwb. Ces niag txiv tias, Me thaub, ua cas no cas koj yuav tsw phem dab tuag luaj ko li no? No ces nws tshee tshee ces nws lub kawm thiab tej nyuag ntawd ces pov tseg tag tod ho nws nqa tau teb rab liag ntawd dhia tod los xwb lauj. Ces los txog ces tshee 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 ces leej txiv thiaj mam sawv los ces mam li los taws teeb ces rauv taws ces mam li noog ces nws tshee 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 tas ces nws cia li hle cuag mus hloov cuag cuag nws cev khaub ncaws nws pov tseg kiag ces nws cia li tsis hais lus ces nce kiag chaw pw lawm lauj. Nce kiag chaw pw ces kaj ntug tag kis ces nws mam li tham qhia rau nws niag txiv hais tias, Koj txiv, kuv kom koj ua kuv luag ib mus pab vauv los ua teb koj tsis mus. Kuv mus txog tim kev tid kuv mus pom niam Yaj tid, niam Yaj tsis tau tuag tiag tiag, niam Yaj sawv los. Kuv ntshai tsis ntshai mas koj sim saib kuv seb mog. Lam hais os, tuag lawm ob peb nyuag lub hlis no lawm ntshe tsis lwj tag li, ntshe nws yuav sawv sawv tau los li os. Txawm hais li no, tiag tiag ho koj txiv, tsis tau tuag tiag tiag, kuv yeej pom yog niam Yaj kiag ntag. Cev khaub ncaws ntawd yog niam Yaj cev ntag, thaum peb mus tu zam rau niam Yaj hnav ntag, yog niam Yaj kiag li ntag na. Es ua li cas ho tsis, koj pom cas koj ho khiav los? Tus phauj ntawd thiaj mam li hais qhia rau tus phauj ntawd tus txiv hais tias, Koj txiv, thaum ntawd ntshe sawv daws maj maj thiab ntshe lawv maj maj thiab, es ntshe peb muab faus, peb tsis nco qab nim no hlais ob txoj hlua lawm, es daws ob txoj hlua ntawd lawm, ntshe niam Yaj mus tsis tau, niam Yaj thiaj li rov qab los kom hlais ob txoj hlua ntawd, es niam Yaj thiaj li mus lawm na. Hais li no, ces niag txiv tias, Thaum ntawd sawv daws twb nyob ntawd ne, yeej hlais lawm na. Ub, tsis tau hlais na koj txiv na, es koj mus pom zoo li cas? Tus phauj ntawd thiaj li qhia rau tus phauj ntawd tus txiv ces hais tias, Tib tug lwj lwj ho kas mas npau xis ho qhov muag mas dais daub, ob lub qhov muag mas dais daub ho. Nim no ib tug nplaig mas ntev nkaus li ib no, li ib yag, li ib tug ntiv tes ho. Nim no nws ua pa mas nws tshuab mas kas mas dhia cuag nkaus li uas koj nti mov los hauv qhov ncauj tawm los xwb mas txaus ntshai tiag tiag li. Mas nws ntshai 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 nws khiav tsis taus mas nws cia li nyob ntawd ces cia li los tshwb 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 rau nws ces nws tshee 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 ces nws mam tig saib no ua cas pheej tig sab tshwb tig sab tshwb rau nws xwb ces nws mam li ntsia no ho ua cas tshuav ob txoj hlua ntawd sawv daws tsis tau hlais ces nws mam muab nws rab liag ntawd coj mus nqis hlais tu ces niam Yaj thiaj mam li khiav ntawd rau nram qab ke ces thiaj mus lawm no. Ces nws thiaj mam nco tau ces nws thiaj mam khiav los xwb no. Ces nws niag txiv tias, Tiag los dag na? Tiag ho, tsis ntseeg kuv coj nej mus saib mas, txoj niag sawv nyob tim kev tiag no ces lawv thiaj li tias, Yog li ntawd no sim mus saib soj. Ces lawv thiaj li txhib tib neeg coob coob ces ob peb leeg ces thiaj li mus. Ces lawv thiaj li mus txog tim uas qhov nws khiav tsis taus nyob tid na, ob txoj niag sawv khi uas nws xuas rab liag mus hlais tu ntawd nyob tid tiag. Ces tsw lwj ntxiag ho ob txoj niag sawv nyob tid ho nws lub niag kawm uas nws ev mus ntawd ces nyob tid thiab. Ces cov laus lawv thiaj li paub hais tias, Niam Yaj tsis yog tuag es lwj mus ua av ho niam Yaj tuag poj ntxoog coj lauj. Ces cov laus lawv thiaj li ntshai qhov no ces lawv thiaj li coj tus phauj ntawd los ces tus phauj ntawd mas ntshai ntshai ceeb lawm na. Coj los ces thiaj li coj los ua neeb kho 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 tus phauj no ces tus phauj thiaj li zoo. Ces nws tus phauj ntawd tam sim no tseem nyob thiab. Nws thiaj li muab nws zaj dab neeg no tuaj rau kuv kom kuv muab tham qhia rau peb sawv daws tau mloog, tej me tub me nyuam sawv daws tau mloog. Thaum cov laus thaud yeej muaj tej dab tuag li no, dab tso yeej hlob hlob, ces lawv yeej muaj zoo li no. Mas yog txheej no yog txheej thaud lawm xwb. Nim no ib txaus ntshai kawg nkaus, thaud mas tej zej tej zos tsis zoo li peb tej zej tej zos li tam sim no, es yuav nyob do dub dua, yuav nyob coob. Thaud mas luag ib lub zos mas tsawg tsawg, tsib rau yim xya yim yim xwb luag ib lub zos lawm. Cov laus thaud mas nyiam nyob twj cuab mas mus ua zos ua li ntawd xwb no na. Mas zaj no kuv muab tham los txaus li no rau peb sawv daws tau mloog.